Te reo rangatira me ōna tikanga, nā Matua Te Hira Moana Wharenui. E te whānau, tēnā koutou katoa. This is a learning platform, learning te reo rangatira. A step-by-step learning activity for all the whānau and remember, learning is fun. Let us begin. E hone, e tū, haere atu, tiki atu, he kapu. E marama, e tū, haere atu, tiki atu, ngā pune. E Simone, e tū, haere atu, tiki atu, he naihi me ngā pune. Haria mai, mauria mai, kawea mai. Makana ki runga i te tēpu. Whakanoho ki runga i te tēpu. Waiho ki runga i te tēpu. Tēnā koe. Kia ora koe.